Ale jest też druga teoria dotycząca rozpadu Prawa i Sprawiedliwości. Podobno Tusk ma mieć haki na Morawieckiego w sprawie nieprawidłowości w RARS z czasów pandemii, no i Mateusz rozbił PiS właśnie na jego zlecenie. To oczywiście sprawa, na którą nie ma dowodów, aczkolwiek teorie spiskowe w tym kraju rozsiewają się szybciej niż COVID, więc na pewno jeszcze o niej usłyszycie. A zwolennikiem tej teorii jest Jacek Kurski. W telewizji Republika nazwał Mateusza Morawieckiego człowiekiem establishmentu i zarzucił mu realizowanie planu Tuska i rozbijanie PiS od środka. Po tym występie dostał w partii zakaz kolejnych wypowiedzi w mediach. Nie tylko na temat Morawieckiego, ale na jakikolwiek inny temat. Czyli w zakonie PC został mnichem kontemplacyjnym. Ale dlaczego Kurski dostał zakaz wypowiedzi? No, bo jeśli po wyborach partie mają współpracować, to nie wypada przyszłych partnerów publicznie nazywać przed wyborami agentami Tuska. Czyli teoria o kontrolowanym rozpadzie Prawa i Sprawiedliwości nabiera rumieńców.